But you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Sing it! We will, we will rock you. We will, we will rock you. But you're a young man, hard man, shining in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, you big disgrace, raving your banner all over the place. Sing it! We will, we will rock you. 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 Mama, just killed a man. Put a gun against his head. Pulled my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun. But now we're gonna throw it all away. Mama! Gudden Owend all zesummen. Zesummen en Zeeche setzen, Jo ass Jo an Neen ass Neen. Ech wënschen Iech alleguer e schéine gudden Owend hei an eisem hei an eisem schéine Kinoler an eisem Nopeschduerf zu Koler. Léif Memberen aus der Commission sociale et d'égalité des chances, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Bierger a Biergerinnen aus der Gemeng Stengefort. Et freet mech och ganz besonnesch am Kader vum Orange Week d'Madame Lana Pauly, Assistante sociale aus dem Foyer Sud, ze begréissen an ech sinn och ganz houfreg, dass d'Madame Schroeder, Realisatrice vum Film Histoires de femmes, sech haut den Owend Zäit geholl huet, fir haut an eiser Mëtt hei ze sinn. Let's say no! Nee zu Gewalt géint Fraen a Meedercher ass e klore Message vum Orange Week. Eis Gemeng huet 2018 fir d'éischt matgemaach. D'Stengeforter Gemengenhaus wor orange beliicht an mir haten en Trëppeltour duerch d'Gemeng organiséiert mat engem klenge Quiz. Mam Gemengenhaus, dem Waassertuerm an der Aler Schmelz sinn 3 Gebaier orange beliicht fir esou symbolesch op den opmierksam ze maachen. Histoire de femmes ass d'Resultat vun enger enormer Aarbecht a méintelaange Recherchen an Archiven. Lëtzebuerger Fraen erzielen. Gewalt ass ëmmer erëm en Thema. Mee informéieren, sensibiliséieren, ëmmer an iwwerall, wëll et gëtt se, d'Gewalt. Gewalt géint Fraen, géint Kanner, géint gläichgeschlechtlech Partner, Gewalt géint déi eegen Elteren, Gewalt a verschiddene Formen, physesch a psychesch, an alle Schichten a leider och vill ze vill hei zu Lëtzebuerg. An de Fraenhaiser ginn et am Moment ëm déi 220 Plazen hei zu Lëtzebuerg. Eng Méiglechkeet wier et, dass eis Gemeng direkt un e Fraenhaus Direkt un e Fraenhaus verlount. Iwwert eng Konventioun ass de Loyer fir d'Gemeng geséchert. Op deem Wee hëllefe mir de Fraen erëm an en onofhängegt Liewen. Ech weess, eis Gemeng iwwerhëlt vill Responsabilitéit an ass am gaangen Sozialwunnengen ze schafen. Mee firwat net eng un e Fraenhaus verlounen? Ech lancéieren awer e waarmen Appell un Iech alleguer. Mir hunn um Stand vum Foyer Sud, hei am Agang vum Kino, steet eng Këscht. Maacht hinnen e klenge Gest, dësen Don kënnt de Kanner an de Fraen aus dem Foyer zegutt. Schéine gudden Owend. Jo, ech sinn d'Lana Pauly, ech sinn Assistante sociale am Foyer Sud am Escher Fraenhaus. Mir hunn 11 Zëmmeren. Mär hunn, déi Zëmmere sinn 365 Deeg am Joer, 24 op 24 besat. Do sinn enorm Liste d'attenten vu Fraen, déi waarden op eng Plaz. Jo, esou datt mer do ni e Roulement drakréien, fir datt d'Fraen einfach aus dem Foyer méi schnell fortkommen. Doduerch bleiwe se immens laang an d'Waardelëschte sinn immens laang an immens grouss. Ech komme ganz gäre wann ech gefrot gi fir de Film ze weisen, well et ass en E perséinleche Film, 't ass meng Famill an 't ass och ech, deen déi, ech sinn et selwer, deen déi Geschicht erzielt. An wéi virdru gesot ginn ass, also dat wat Der wäert gesinn, dat sinn iwwer 100 Archivfilmer aus diverse Sourcen, also iwwer 100 Sourcen. An de Gros dervun ass, si Familljen-, Privatfilmer, Amateurfilmer, aus dem CNA. Et ass och eng Rees duerch Lëtzebuerg iwwer 100 Joer, well de Film fänkt am Fong geholl do un ze erzielen, mat 1919, wéi d'Fraewahlrecht agefouert ginn ass. D'Fraen erzielen ouni Tabu. Ech muss awer elo soen, datt effektiv deen Tabu, deen am Film ass, ass tatsächlech Gewalt géint Fraen. Also vun deene Fraen, déi do dranner sinn, sinn der zwee, déi am Virgespréicher effektiv, respektiv ech wosst, datt do Gewalt am Haushalt war, also datt se notamment vun hire Männer effektiv geschloe gi sinn. Dat war du wierklech dee Punkt, wéi mer dorop komm sinn, wou du net méi wollt driwwer erzielt ginn. Le temps de la colère, les femmes, notre temps est arrivé. Hunn och och gestiisst an der Schoul. Weess just datt ech hunn ëmmer missen d'Lompen auswäschen. Wann ech menger Fra kee Rack kafen, da geet se och net eraus. Schierteg an e Reemantel, dat war sou mäi Liewen, gell. An d'Fraen hunn dat higeholl, se hunn dat ganz natierlech fonnt. An do hat mer awer e schéine Kampf, muss ech soen, well do war d'Oppositioun awer hei am Land ganz grouss. An dat war och ganz hefteg a ganz leidenschaftlech. Also Sisterhood ass ustrengend. Wie soll es weitergehen? All déi Rechter, déi sinn net an de Steng gemeesselt. Do muss een onheemlech vigilant sinn an et däerf een dat net aus den Ae verléieren, well dat ka moar eriwwer sinn. Well, wéi d'Madame Schroeder et richteg gesot huet, dee Film, dee reegt un, fir nozedenken. Ach, muss ech soen, fir meng Generatioun surreal, dat wat do ofgelaf ass. An ech mengen, et ass gutt, dass et esou ass. Mee trotzdem ass awer dobran awer och ukomm, dass mer eis kontinuéierlech do mussen a Fro stellen an och kucken, dass dat doten ni méi erëmkënnt. An mir mussen zesummen e kollektiven Effort maachen, fir dass dat doten, esou Situatiounen, wéi mer am leschte Joerhonnert haten, ni méi optauchen an dass mer virun allem och an der Zukunft eis Gesellschaft ëmmer erëm weider entwéckelen zu enger op, dat ass meng perséinlech Meenung, mee ech ginn dovun aus, Dir hutt Iech haut hei déplacéiert fir dee Film kucken ze kommen, dass dat och Är Meenung ass, dass mer eng oppen, tolerant Gesellschaft hunn, an där jiddweree sech wuelfillt, wou jiddweree sech mat senge Schwächten a Stäerke ka fräi entfalen. Mir si ganz frou, dass mer eng ganz engagéiert Chancëgläichheetskommissioun hunn, mat un der Spëtzt dem Marianne Dubler-Felten, awer och mat der Sekretärin, dem Diane Bleser, déi sech fir an hirem Alldag vill asetzen, zesumme mat hire Kommissiounsmemberen, fir genau esou Sujeten op d'Dagesuerdnung ze setzen an dat och virun allem op eiser politescher Agenda. Ech si frou, dass mer haut déi Geleeënheet haten, eben hei kënnen zesummenzekommen an ech hunn e grouse Pleséier, Iech dann och am Numm vum Schäfferot och op den Éierewäin ze invitéieren. Op Initiativ vun enger Mataarbechterin vun der Maison Relais hu mir am Joer 2012 ugefaangen, Marzipansfigurinen fir Noël dans la rue ze bastelen. Am Ufank waren dëst 150 Figurinen, déi mir hiergestallt hunn. Mëttlerweil si mer op 350 Figurinen, déi mir dann fir Noël de la rue bastelen. D'Kanner maachen sech ëmmer ganz vill Freed a ganz vill Méi fir déi Figurinen ze bastelen, déi dann de 25 Dezember op Chrëschtdag selwer un d'Leit verdeelt ginn aus eiser Gesellschaft, déi et leider net esou gutt hunn hei am Land. Dat ganzt Fest gëtt gehale vun Noël dans la rue, dëst Joer an der Victor Hugo Hal an déi Jore virdrun war et ëmmer um Fieldgen. A vue que dass et ëmmer méi Leit ginn, déi sech do mellen, fir dohinner iessen ze kommen, hu se missen op d'Victor Hugo Hal auswäichen an déi Figurinen, déi d'Kanner da gebastelt hunn, kréien d'Leit dann als klengen Dessert offréiert. Bah, ech si frou, datt der zu vill esou komm heihinner komm sidd op Stengefort an d'Maison Relais. An ech begréissen och d'Christiane hei. An ech soen am Fong geholl och elo net vill. Ech mengen, Dir waart drop, datt et lass geet a mir fänken och elo direkt un. Voilà. Jo, ech si frou, datt der zu esou vill heihi komm sidd um Sonndemoie fir e puer Geschichten. Zum Beispill ass hei e ganz grousst Buch. Dat ass e ganz besonnescht Buch, well dat ass e richtegt Dréibuch. Dat kann een nämlech vun där Säit liesen oder vun där Säit liesen. Déi eng Säit ass et wéi eng Faarf? Wäiss. An déi aner Säit ass et? Schwaarz. Gutt. Wat ass da wäiss? Wat kennt der, wat wäiss ass? Eng Schnéiflock. Oh, eng Schnéiflack. Gutt. Schnéi. Hutt der da scho Schnéi? Hat der da scho Schnéi gesinn dëst Joer? Haut awer net. D'Wolleke sinn och wäiss. Na, där gesäit een esouguer nach e puer, wann een no auskuckt. No e puer groer. A wat ass da vläicht schwaarz? Eng Faarfdrëps. Eng Faarfdrëps. Eng Méck. Eng Méck ass och schwaarz, jo. Jo. Ma an där Geschicht hei, do geet et eben elo ëm een, dee moolt, dofir huet dee schwaarz Tusch. An een oder eng, déi vun de Wolleken erofkënnt, dat ass dann d'Schnéiflack. An dat Buch hei ass schwaarz a wäiss. A ganz heiansdo seet een, dat do ass net alles schwaarz-wäiss. Wësst Der, wat dat heescht, wann een dat esou seet? Eng Schnéiflack! Ja, mee wann een zu Iech seet, 't ass net ëmmer alles schwaarz a wäiss. Nee. Nee. Dat heescht, heiansdo gëtt gesot, wann eppes schwaarz ass, dann ass et vläicht net gutt, a wann eppes wäiss ass, dann ass et gutt. Mee et ass net ëmmer alles just net gutt a just gutt, ne? Heiansdo, wann een déi zwou Saache beienee bréngt, dann huet ee vun allem an da léiert een och alles kennen. Buergermeeschter, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Membere vum Conseil d'administration vun der Entente, Vertrieder vun deene Veräiner, déi dann hei um Chrëschtmaart presentéiert sinn, léif Enthusiasten alleguerten vum Stengeforter Chrëschtmaart, schéin, dass Der trotz deene puer Drëpse Reen Iech awer haut den Owend hei afonnt hutt, fir de Chrëschtmaart dann hei opzemaachen. An ech wéilt awer virun allem de Gemengenservicer, dat heescht de Relations publiques grad esou gutt wéi dem Regieservice, virun allem de Viraarbechter an den Aarbechter, déi och hei elo iwwert eng Woch schonn hei de Chrëschtmaart opgeriicht hunn, villmools Merci soen. Ech wéilt och net vergiessen, deene Privatleit, déi Stänn hei hunn op dem Stengeforter Chrëschtmaart, och villmools Merci ze soen, respektiv all deene Veräiner, déi all Joers hei matmaachen. Merci, Här President. Bon, ech wäert mech och kuerz faassen. Ech sinn awer fir d'éischt emol frou, Iech alleguer ganz häerzlech däerfen ze begréissen hei op der offizieller Ouverture. Dëst Joer wäert dann och esou sinn, dass mer wéi all Joer en Deel vum Erléis un zwou Associatioune ginn. Dat ass dëst Joer Kräizbierg an de Päerdsatelier. Dofir wäre mer frou, wa mer dann eng schéin Zomm zesummekriite fir deene Leit dann och kënnen do déi Donen méi spéit dann ze iwwerreechen. Voilà, ofschléissend wéilt ech dann awer och am Numm vun der Stengeforter Gemeng Iech elo schonn ganz schéin Chrëschtdeeg wënschen, selbstverständlech och a mengem perséinlechen Numm, an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren.